Long live, long live. Party doctor Biswajit thangno ang bisi election ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Ekai choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra ke. Jai. Tipra Motha ke. Jai. Bubagra ke. Jai. BJP sorkar hai hai. Hai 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 hai. State government chi chi. Chi chi. Long live. Long live, long live. Oi, banner thik khaidi, banner, banner. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Ma khainai, ma khainai. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. State government hai hai. Hai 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 hai. BJP sorkar, IPFT sorkar fail fail. Fail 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 fail. BJP IPFT sorkar fail fail. Fail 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 fail. Bwskangni salo dakti dakti VC election ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Ekai choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra ke. TWF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Jotoni khawa. Jotoni bangwi. Nini bangwi. Ani bangwi. Nini bangwi. Ani bangwi. Nini bangwi. Ani bangwi. Jotoni bangwi. Ani bangwi. Nini bangwi. Nini bangwi. Ani bangwi. Jotoni khugo. Para amchai. Khugo, khugo. Lama lampre. Jotoni khawa. Jotoni bangwi. Nini bangwi. Chini English file je dui number samung wngwi tongmani heroine, hamna khe borok romya, sabo khai. Sorkarni yak tongo jaga. Tamni bagwi o sorkar nini ani kahamni bagwi naiya, chini sikla sikla, sikli sikli, borok kaham kaham. Amo bagwi chwng bwskangni salo nini ani jotoni bagwi, chini langmani bagwi, chini thinangni bagwi, chini bwsa bwtwirokni bagwi, chini bubagrani bai tei kebo uansuknai kwrwi, tei kotor salo chwng ongkhornai. Amo bagwi chini ukulukgo teibo chini leaders rok tongkho, borok teibo norok kok swrai swrai sai khna rwnai. Omono chwng sai mano, BJP IPFT sorkar, borok fail wngkha, borok chini nini ani bagwi salo chwng ongkhornai. Amo bagwi chini ukulukgo teibo chini leaders rok tongkho, borok teibo norok kok swrai swrai sai khna rwnai. Omono chwng sai mano, BJP IPFT sorkar, borok fail wngkha, borok chini nini ani institutionally pressure khaiwi chini manthai soknani saklai tongmani, aboni bagwi chwng joto param chini, chini Tiprasa rok, chini amo, chini gari gura rok gari riwi chwng yakno himwi ma choli sinai, tani bo lama twi chwng tham phai khanai lamani kunu condition kwrwi kha, ani bagwi chwng bwskangni salo hinwi chini gari gura rok cholinani lama kwrwi kha hinwi chini gari gura chwng joto chini proshasonni thani gari joma riwi je chini param chini current twi ni bebostha khaiya khai, je medical treatment tei borokni hamkraini bagwi health ni bagwi samung khaiya khai bwskangni salo chwng teibo choba kotor wngnai. Chini VC committee ni je election, a election o khwlainani phaiya, phiyaba chini current, lama, kunu set kwrwi, tini chini 4.5 bosoro, chini para hwnkhe kaisa jaga phano, kunu jaga. Tribal Welfare Minister tamsa charge sheet rinai ni so. Tamni charge sheet rinai bro. Belai kheno hambai. Chwng tini belai no kha khambo je Honorable High Court Tripura ni je rai rimani bisingtwi borok November mas ni second talo, second week o borok election ni final drafting khai declare khaina tongmani. Abo state government tei BJP IPFT sorkar borok chennai 100% saimano, abono kirijagwi borok chini je election ni date no teibo defer khai tongo, teibo lerwi tongo. Aboni bagwi chini Tiprasa je ADC amchaini wansa Tiprasa ni joto sorkarni sujog subida ni fail wngwi tongo. Maya wngwi deprive wngwi tongo. Twi maya, nasari 4 bosor borok kuno lama khaiya, borok kuno thangpai khainani, karani borokni obab, twini obab, chana nwngnani jotono obab. Borok rajyo o phaimani yagulo, kendro phaimani yagulo, je thokni, chamani thokni, per liter 200 ni srai plus, nini kerosene 100 ni srai plus, nini diesel, petrol, jotono abo chini sadharon borok rok choli mano moten ya. O thokni hai khe chwng jotono bazar hajar manwi khwnwi ni pora hampari phaio. Amagwi chini parani je public, je Tripura rajyoni je public rok belai ni jwngjalo tongo. Aboni bagwi chwng nugwi mano, borok dine dine chini public rok bibhinno pressure o, bibhinno tension o, tao joto chini public rok, parani amchaini borok rok baksa suicide khai thwi tongo. Salni sal, din re din, chini borok tao suicide khai, atmahatta khai thwilai tongo. Tamni bagwi je tabukni je bazarni mullo, je bazarni rate, abo borok rokni pai chanani, boni thinangni lamao bachi thanani belai kothin ni jora. Abo bai chwng bwskangni VC election khaiwi chini ADC amchaini borok rokni je manthai sokthai chini odhikar no chwng naio state government borok nini tinta stor ni je wngwi tongmani joto election khaibaikha, municipal khaibaikha, borokni council rokni joto khaibaikha. Tamni bagwi tini chini VC election no borok kebengwi tong, chwng abo Tiprasa rok joto saimana dorkar, ADC amchai je tongnai borok joto saimana dorkar, borok chini je ADC amchaini borok rokni manthai sokthai no seplaiwi chwngno jwngjalo khiklainani boni mentality, boni uansukmung. Ani bagwi chwng bwskangni salo chini dakti dakti VC election khaiya hwnkhe chwng teibo mani sai choba kotor ongkhornai. Chwng nangkhai chaya nungyawi joto lama block khaiwi chini je justice maya chok chwng o jaga hunger strike phano achugwi tongnai teibo chini odhikar, chini manthai je ADC amchaini borok rokni chini manthai odhikar no chwng mana naio tei state government boni je negative mentality boni je wngmai khe defer khai tongmani abono dakti dakti swlai ton jahate bwskangni salono borok dakti VC election khaiwi chini joto ADC amchaini borok rokni je deprive je seplai tongjakmani jaga hwnkhe chwngno seplaina nangthur. Aswkno hambai. Chini mung? Ang Bisu Debbarma, ang khoroksa chini Khowai district zonal ni chairman. Tamni khlaiya, boni protibade block ni BDO ni bisingtwi Mohamanyo Rajyopal no memorandum rwi tongo. O memorandum rimani panda hisabe Tulashikhar block o bo tini chini Tipra Motha tei jotto associate organization tini chwng Tulashikhar ni BDO ni bisingtwi memorandum rwi tongo. Mo bikhub michilo phai manjak phainai chini borom gwnang MDC Ananto Babu, zonal ni chairman Takhuk Bishu, district ni president chini Rajesh Babu, Mohila Netri Binamala Debbarma, chini zonal, sub zonal ni adongrok, ebong chini Tipra Motha bwrwi bodol, sikla bodolni tangphang tangphangjwkrok, hajare bijare jara phainai takhuk tei bukhuk chongno ani jobani chibai yapharwi tinini mo bikhub somabeso koyekta kok sanai. Puilano chwng BJP tei IPFT sorkarno selengmung janogo. Chwng jokhon Tipra Motha 16-17 mas age khomotai achukha, chini ainni bisingo chwng Village Monitoring Committee gothon khlaikha. Ebong abono beaini hisabe ghosona khaiwi BJP IPFT sorkar saka, mo monitoring committee no chwng sak nangya, mo monitoring committee beaini. Bini bagwi BJP sorkar no chwng sao, norok jodi beaini hinwi chongkha tengkhai, village committee nirbachon khlaiwi ainni kaisa sason village committee o tubunani bagwi chwng dabi khaimani. Dabi khaibo khaibo wngya, shesh porjonto duijon chini Tiprasa ukil court o thangwi jokhon challenge khaikha, aphuru manoniyo court order rwkha Tripura sorkarno je village committee nirbachon prothom soptaho November ni bisingo abo somponno ma khlainai. Kintu BJP sorkar Tripura o VC election khainani riya borok. BJP sorkar sio, jodi tini village committee nirbachon khaikhai, 587 ta seat ni bisingo 400, 450 ta village committee bina protidwonditai Tipra Motha jitinai. Tipra Mothani bwrwi bodol, sikla bodolni warrior rok BJP ni deputation khaina phainai rokno doglambo kasui tini slogan rwkha, behiya rok norok kiphilwi thangdi, rang rima kwrwi boroni rangni hisab norok nainani phai. Tini borok protirudhni sommukhin wng tongo. Ang khwnao, tini Basaibari sub zonal o prai 500 jon CRPF rwui kathik nang jaga kwrwi kha, ar BJP ni matro 17 jon borok aro deputation nan bagwi chiriklai tongo. Tini je party, je sorkar, borok police military sara meeting khai maliya, deputation ri maliya, Tulasikogo Champahawar chini thanani OC Ananta Babun thani phone khaio. 10 jon BJP ni phaijak Tulasikok camp o habwi tongphung Tipra Mothani kormi rokno kirijagwi. Tipra Motha shantite biswas kore, Tipra Motha kauke akromon korbe na. BJP ni 10 jon borok sub zonal o habrakya, Tipra Motha dayi thakbe keno? OC sahab jokhon Ananta Babun phone khaikha, kirijagwi borok habrakya, kiri wngmani injection Tipra Mothani thani kwrwi hai se. Jodi kirijak khai, kiphil thani hin sai sai rwkha hai se. Borok mo deputation rimani bisingtwi BJP ni wansa leader rokni ek nombor porikolpona wngkha Tiprasa rokni thansano swkaknani, Tiprasa BJP bai Tiprasa Tipra Motha bulainani, bukung kaklainani, bukhuk kaklainani. Kintu Maharajani nirdesh tongo, chwng bulaimano hamjakya, chwng Tipra bai Tipra tanlaimano hamjakya. We want thansa, chwng Greater Tipraland se naio Tripura o, chwng thansani bisingtwi a Greater Tipraland tubunai. Tini BJP rok lachinani kok, je BJP chwngno Tiprasa rokno tamo saya tong, gore gore mobile phone debo, tini mobile phone boro, BJP ni vision document naithong, ডক্টর মানিক সাহাকে আমি উদ্দেশ্য করে বলছি, আপনি ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী, আপনার ভিশন ডকুমেন্টে কি বলেছেন, সেই কথা আপনারা মানুষের কাছে খুলে বলুন। 2018 সালের নির্বাচনে আপনারা কি বলেছেন? ঘরে ঘরে চাকরি হবে, রোজগারের ব্যবস্থা হবে। 2022-এর মধ্যে ত্রিপুরা রাজ্যের সমস্ত গ্রাম পানীয় জলের আওতাধীনে চলে আসবে। Tode tong, Nini tokchaio nwngjaknai twi de tong, Bati moidano nwngjaknai twi de tong, nini Korongi chorong borok rokni tini bo kheta oro twi kwrwi chwng nugo. Bini bagwi BJP-r moto jumla protishruti amra debo na. Chwng jodi sorkar ebong Greater Tipraland twi mankhai, Tripura rajyo Tiprasarokni unnoyon, ঘরে ঘরে চাকরি, সেই ব্যবস্থা আমরা করব। 40,000 ভুলে যাবেন না। ডক্টর মানিক সাহা আপনাকে বলছি, 40,000 ব্যাকলগ ত্রিপুরা রাজ্যে। Chini bukung kiting Tiprasarokni, Riyang, Debbarma, Jamatia, Munda, Kaipeng, Halam, Darlong, miliwi tini 40,000 chini chakri manthai। কেউ TSR এ চাকরি করতে বাধ্য, কেউ এগ্রিকালচার দপ্তরে চাকরি করতে বাধ্য। Abo tini 40,000 chakri borok kasui tongo. এটা আমাদের কথা। আজকে বিক্ষোভ সমাবেশে আমরা বলবো, আমরা যদি সরকার গঠন করতে পারি, 1 বছরের মধ্যে আমরা 40,000 বেকারকে চাকরি দেব। Chwng yakarya hai. Tarpore bo tini BJP rok tamo sa Rebati Mohan Tripura koti koti rang khlaiwi ADC ni EM rok, CEM rok, MDC rok koti koti rang swnamnani bwkhago tongphu. আমার ছোট ভাই বিশু দেববর্মা, আমাদের zonal development chairman, এখানে বসে আছে। প্রশ্ন করুন, zonal twi bwswk rang phaikha, nwngjaknani twi bagwi bwswk phaikha, lamani bagwi bwswk phaikha? 1 কিলোমিটার রাস্তা মেরামতের জন্য আমাদের কাছে টাকা নেই, তারপরেও তারা কোটি কোটি টাকার কথা বলছে। ফিশারি দপ্তরও 10 লক্ষ টাকা kwbang chini revenue fund ni chwng beton ri ma tongo. Forest দপ্তরে একই অবস্থা। রাজ্য সরকার যাদের বেতন দেওয়ার কথা ছিল, রাজ্য সরকার তাদের বেতনের টাকা এডিসির হাতে দেয় না। আমাদের নিজের টাকা খরচ করে রাজ্য সরকারের কর্মচারীদের আমাদেরকে বেতন দিতে হচ্ছে। তারপরেও তাদের লজ্জা নেই, বলছে যে আমরা হিসাব দেখব। কিসের হিসাব? Uskango Rebati Mohan Tripurani kaisa bini sangbadik sommelono nukha, bo tamo sa je Audit General theke ekta chithi phaikha, a chithini mutabek tamo tamo oro bahai khai rang khorok wngkha audit ni bagwi, 1 bochor pore bo Tipra Motha tini audit khaiya hinwi bo sao. Rebati বাবু, আপনি একজন এমপি, আপনাকে জানা উচিত যে লেটার আপনি দেখিয়েছেন মানুষের কাছে, সেটা 2014, 2015 সালের লেটার, এবং তখন আমরা ক্ষমতায় ছিলাম না, সিপিএম পার্টি ক্ষমতায় ছিল তখন। আর রেবতী বাবু, mokol kana bo nukya, আমি তো সানগ্লাস পরেও মানুষকে আমি দেখতে পাচ্ছি, আমি পড়তে পারছি কোথায় কি লেখা। রেবতী বাবু চশমা না পরেও পড়তে পারেন না। 2014-15 salni a audit ni letter no se bo sai tongo. Are tabukbo Tipra Motha khaiya. Rebati বাবু, আপনি এমপি, দিল্লিতে গিয়ে বলুন, chini o ADC o Rebati Mohan Tripura ekdin phai Tiprasarokni khuj khai phaiya. Eto maya kanna, press meet khai khaiwi Bubagrani birudde kok sanai, Tipra Mothani birudde kok sanai, dopha bai dopha nanglai rina kok simi sanai borok. Kintu dopha tamno hin, dopha boro tong, bwrwi rape khaijago, kono bichar maya. Biswajit Debbarma bwtharjago, Motilal Kaipeng bwtharjakmani tini bichar kwrwi. Pindulal চাকমাকে খুন করা হয়েছে, খুনিদের কোনো শাস্তি হয়নি। সেই কথা রেবতী মোহন বাবু বলবেন না। Tangwi? কারণ রেবতী মোহন বাবু বিজেপি পার্টির থেকে কোটি কোটি টাকা পাচ্ছেন নিজের পরিবারের জন্য। যদি আপনি না পেয়ে থাকেন, মানুষকে খুলে বলুন। Tangwi nwng hai khe kok ma sa, যে একজন তিপ্রা জাতির এমপি তিপ্রা জাতির বিরুদ্ধেই কেন কথা বলবে? যদি তার টাকার কোনো লেনদেন না হয়, সে জাতির বিরুদ্ধে যাবে কেন? একটা গরিব মানুষ তো যাবে না। একজন সুশিক্ষিত এমপি কেন জাতের বিরুদ্ধে কথা বলবে? কেন মহারাজাকে প্রদ্যুৎ বাবু বলবে? Tripura rajyo tini Maharajani mullo Tripura rajyo simiya. Rebati বাবু, আপনাকে বলছি, মহারাজানি দাম ভারতবর্ষ পার wngwi thangwi Great Britain o porjonto Maharajani chini dam tongo. আর তিনি রেবতী মোহন ত্রিপুরা, ওই গন্ডাছড়ার একটা গ্রামের ছেলে, আজকে বলছে প্রদ্যুৎ বাবু, দেখিয়ে দেব। Tei waisa jokhon parliament election wngnai, Reboti babuno vote ni bisingtwino Tiprasarok phunugwi rinai, Reboti bubagrani thani kichhu ya hai se, singho swchangni dam kwrwi. Ei holo chini BJP ni kok hai se. Wananani kunu kwrwi takhukrok, tini village committee nirbachon khailiya. Chini manthaini bagwi chwng court o ma thango, governor thani ma thango. Chwng jodi thansa tongkhai Tiprasarok, agami 2023 chini bagwi, Greater Tipraland ni bagwi, the one last fight bubagra samani. A last fight ni bagwi chwng jodi joto thansa khai tonglai mankhai, oroni phatar sarok ya, Delhi ni kotor kotor neta, including BJP ni sobcheye kotor leader rok bubagrani yakung romya khe Tripura o kebo khomotai achuk tongmani. O kokno muitu tlang thani survey khai rijak chwng, বার বার বলছি এই কথা সবখানে, আমরা ত্রিপুরা রাজ্যের 60,000 মানুষকে সমীক্ষায় জিজ্ঞেস করেছি যে আগামী বিধানসভা নির্বাচনে ত্রিপুরার আপামর জনগণ কাকে ভোট দেবে, তিপ্রা মথাকে ভোট দেবে। 35টা সিট দখল করে একাই আমরা ক্ষমতাতে আসবো। Tamno kirinai? Munda jora yakungni hadlwini soman manliya hai se. Ang to Ananto Babu hai. Obo kok mai hai se, chwngno thokok drup bobo. Munda jorani kok swprak sibo hai se. Kintu ang khe thokoknani a kok thaja maya kho hai se. আমরা বলছি, tini mundani kuno dam kwrwi. Cha baganni labour kuli hini hinjago hai se. Bwkhao rwngmari ma tongnai. Tini prai Asarambari Bidhan Sabha kendro o 2500 Munda jora tongo hai se. 2500 লোক যখন চিৎকার করবে, বনের বাঘও সেখান থেকে পালিয়ে যাবে। Aswk khomota borokni thansa hai se. Norok thansa tongdi, Munda জোড়াদের মধ্য থেকেও অফিসার হবে, চাকরি করবে, পুলিশে চাকরি করবে, অফিসার হবে, কিন্তু thansa o ma tongnai, bubagrani leadership tola ma tongnai, kebo oroni kutulwi ta thang. Chini phainai din, thinang din, onek kaham wngnai takhukrok. ADC ni bisingtwi chwng chaitogo kaham kaham kam khlainani, kintu rang kwrwi hinkhe samung khlai manya. A rangno kasunai wngkha Bharatiya Janata Party. O Bharatiya Janata Party agami Bidhan Sabha nirbachono borok chongo, বাঙালিরা ভোট দিয়ে বিজেপিকে ক্ষমতায় আনবে। আপনারা গিয়ে আগরতলা শহরে অটোওয়ালাকে জিজ্ঞেস করুন, গাড়ি ড্রাইভারকে জিজ্ঞেস করুন, হোটেল যারা খুলে বসে আছে তাদেরকে জিজ্ঞেস করুন, Tripurani kuno wansa Tiprasa BJP ni pokkhe kwrwikha. Aboni bagwi chini thansani phan jodi chwng ekotaboddhobhabe toni mankhai, agami dino Greater Tipraland phainani chini bagwi besi challiya ebong Tripura o kwtal sorkar tubui. এখানে আমাদের আসারামবাড়ি বনবাজার থেকেও আমাদের গোপাল বাবুরা এসছেন। গোপাল বাবু কেন তিপ্রা মথা করবেন? গোপাল বাবু একজন বাঙালি, কিন্তু বাঙালি হলেও গোপাল বাবু বুঝতে পেরেছেন, বাঙালিরা যদি ত্রিপুরা রাজ্যে সুরক্ষিত থাকতে চান, তাহলে তিপ্রা মথাই সেই সুরক্ষা দিতে পারে, তিপ্রা মথাই বাঙালিদেরও উন্নতি আনতে পারে। এই কথা গোপাল বাবুরা বুঝে গেছেন। Bini bagwi tini Tipra Mothano hamjaknai sudu Tiprasa simi liya. Wansa, Toksa, Punjabi, Bihari, sara Bharatborsho tini Tipra Mothani chorcha wngo. Ar Tipra Mothano hamjakya sabo, दिल दिया है जान भी देंगे gan sanai rok tongo hai. Abo simi hamjakya. Ar press meet khai khaiwi o Sri Krishna Bhagavan ni yakung, Sri Ramchandra ni yakung, 5 mas ni jara montri rijaknai rok, Anil Kapoor ni Nayok cinema hai khe samung tangni hin yakar jakbai gaite. Abo cinema o nam digai nayok rok samung tangmano, bastobo tangmaya. 5 bosor phai naimano hau ka pai khaite. O 5 mas ain ses borok kichu khai mangla. Ekmatro Tiprasa rokni bobishyot Tipra Mothani thani tongo takhukrok. Tini chini moja ha ha korombwi chwng chirigwi oro deputation rwmani. Sudu Tripura rajyoni governor ya, Bharatvarsh ke Pradhanmantri ji Narendra Modi ni khunjuo bo ye awaaz gunjte rahega. O Narendra Modi bo bosijinai, Tiprasa thansa ho gaya, ab bhagne ka koi rasta nahi, Greater Tipraland zarur hoga Tripura mein. Omono chini thansa. Takhukrok, kwbang kok saliya, onek bwrwi cherairok himwi yakoi phaijak, oro set rok khlai chwng kaham khe khlai mankhamu. Agami din chini warriors rok, bwrwi rokno bo chwng khel ma narwknai, aswk di hinkhe aswk maya hai the. Kono bikhuk hwnkhe chwng oro swngwi kisa set rok khai khai mangla khamu dua mano. Kintu Rajesh Babu samani sikok khar thangwi phuru se buddhi phai bung. Is, a sikok phaimanno foul tani jodi khiklai rwkhai nokhlao romma khamu hwnwi. Babu khe foul tangna se rwngli hai the. Tabuk oro buino kutung nugwi se sawarao swngwi rimang khamu hai the. Thinangni bagwi chwng tiyar tongjabaidi. Chini kotor choba, Greater Tipraland ni chobao, tamo Gopal Babu, tamo Ananto Babu, tamo Bina Mala, tamo Tanushree Majumdar, chwng joto pal babe Greater Tipraland tubunai, a swmai tangwi joto chwng oro kutung lainai. Jotono belai belai hambai, tawaisani chobani chibai yapharo, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Jei chini para amchaini current twi ni bebostha khaiya khai, je medical treatment tei borokni hamkraini bagwi, health ni bagwi samung khaiya khai, bwskangni salo chwng teibo choba kotor wngnai. Long live, long live, long live, Tipra Motha long live, long live, long live, YTF long live, long live, long live, TWF long live, long live, long live, Bubagra ke, Tipra Motha ke, Bubagra ke, BJP sorkar hai hai, hai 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 hai, state government chi se, chi se, long live, long live, long live. Oi, banner thik khaidi, banner, banner. Cholinai, cholinai. Cholinai, cholinai. Ma khainai, ma khainai. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. State government hai hai. Hai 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 hai. BJP sorkar, IPFT sorkar fail fail. Fail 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 fail. BJP IPFT sorkar fail fail. Fail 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 fail. Bwskangni salo dakti dakti VC election ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Yakai choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra ke. Long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Jotoni khawa. Jotoni bagwi. Nini bagwi. Ani bagwi. Nini bagwi. Ani bagwi. Nini bagwi. Ani bagwi. Jotoni bagwi. Ani bagwi. Nini bagwi. Nini bagwi. Ani bagwi. Jotoni khugo. Para amchai. Khugo, khugo. Lama lampre. Jotoni khawa. Jotoni bagwi. Nini bagwi. English file je dui number samung wngwi tongmani heroin, hamna khe borok romya, sabo khai. Sorkarni yak tongo jaga. Tamni bagwi o sorkar nini ani kahamni bagwi naiya, chini sikla sikla sikli sikli borok kaham kaham. Tamo bagwi chwng bwskangni salo nini ani jotoni bagwi, chini langmani bagwi, chini thinangni bagwi, chini bwsa bwtwirokni bagwi, chini bubagrani bai tei kebo uansuknai kwrwi, tei kotor salo chwng ongkhornai. Tamo bagwi chini ukulukgo teibo chini leaders rok tongkho, borok teibo norok kok swrai swrai sai khna rwnai. Omono chwng sai mano, BJP IPFT sorkar, borok fail wngkha, borok chini nini ani bagwi salo chwng ongkhornai. Tamo bagwi chini ukulukgo teibo chini leaders rok tongkho, borok teibo norok kok swrai swrai sai khna rwnai. Omono chwng sai mano, BJP IPFT sorkar, borok fail wngkha, borok chini nini ani bagwi nationally pressure khaiwi chini manthai soknani saklai tongmani. Aboni bagwi chwng joto param chini, chini Tiprasa rok, chini amo, chini gari gura rok gari riwi chwng yakno himwi ma choli sinai. Tani bo lama twi chwng tham phai khanai lamani kuno condition kwrwi kha. Ani bagwi chwng bwskangni salo hinwi chini gari gura rok cholinani lama kwrwi kha hinwi chini gari gura chwng joto chini proshasonni thani gari joma riwi jei chini param chini current twi ni bebostha khaiya khai, je medical treatment tei borokni hamkraini bagwi health ni bagwi samung khaiya khai bwskangni salo chwng teibo choba kotor wngnai. Chini VC committee ni je election, a election o khwlainani phaiya, phiyaba chwng current, lama, kuno sep kwrwi, tini chini 4.5 bosoro, chini para hwnkhe kaisa jaga phano, kuno jaga. Tribal Welfare Minister tamsa charge sheet dinai ni so. Tamni charge sheet dinai bro. Belai kheno hambai. Chwng tini belai no kha khambo je Honorable High Court Tripura ni je rai rimani bisingtwi borok November mas ni second talo, second week o borok election ni final drafting khai declare khaina tongmani. Abo state government tei BJP IPFT sorkar borok chennai 100% saimano, abono kirijagwi borok chini je election ni date no teibo defer khaiwi tongo, teibo lerwi tongo. Aboni bagwi chini Tiprasa je ADC amchaini wansa Tiprasa ni joto sorkarni sujog subida ni fail wngwi tongo. Chwng maya wngwi deprive wngwi tongo. Twi maya, na 4.5 bosoro borok kuno lama khaiya. Borok kuno thangpai khainani, karani borokni obab, twini obab, chanani nwngnani jotono obab. Borok rajyo o phaimani yagulo, kendro phaimani yagulo, je thokni, chamani thokni, per litre 200 ni srai plus, nini kerosene 100 ni srai plus, nini diesel, petrol, jotono abo chini sadharon bororok choli mano moton ya. O thokni haikhe chwng jotono bazar hajar manwi khwnwi ni pura hampering phaio. Amagwi chini parani je public, je Tripura rajyoni je public rok belai ni jwngjalo tongo. Ani bagwi chwng nugwi mano, borok dine dine chini public rok bibhinno pressure o. Bibhinno chini public rok, parani amchaini borok rok baksa suicide khai thwi tongo. Salni sal, din re din, chini borok rok suicide khai, atmahatya khai thwilai tongo. Tamni bagwi je tabukni je bazarni mulya. Puila je bazarni rate, abo bororokni pai chanani, boni thinangni lamao bachi thanani belai kothinni jora. Abo chwng bwskangni VC election khaiwi chini ADC amchaini bororokni je manthai sokthai chini odhikarno chwng naio state government borok nini tinta storni je wngwi tongmani jotoni election khaibaikha, municipal khaibaikha, borokni council rokni joto khaibaikha. Tamni bagwi tini chini VC election no borok kebengwi tong, chwng abo Tiprasa rok joto saimana dorkar, ADC amchai je tongnai borok joto saimana dorkar, borok chini je ADC amchaini bororokni manthai sokthaino seplaiwi chwngno jwngjalo khiklainani boni mentality, boni uansukmung. Ani bagwi chwng bwskangni salo chini dakti dakti VC election khaiya hwnkhe chwng teibo mani se choba kotor ongkhornai. Chwng nangkhai chaya nungyawi joto lama block khaiwi chini je justice maya chok chwng o jaga hunger strike phano achugwi tongnai teibo chini odhikar, chini manthai je ADC amchaini bororokni chini manthai odhikarno chwng mana naio tei state government boni je negative mentality boni je omo khe defer khai tongmani abono dakti dakti swlai ton, jahate bwskangni salono borok dakti VC election khaiwi chini joto ADC amchaini borokni je deprive je seplai tongjakmani jaga hwnkhe chwngno seplaina nangthur. Aswkno hambai. Ang Bisu Debbarma, ang khoroksa chini Khowai district zonal ni chairman. Tamni khlaiya, boni protibade block ni BDO ni bisingtwi Mohamanyo Rajyopal no memorandum rwui tongo. O memorandum rimani panda hisabe Tulashikhop block o bo tini chini Tipra Motha tei jotto associate organization tini chwng Tulashikhopni BDO ni bisingtwi memorandum rwui tongo. Mo bikhub michilo phai manjak phainai chini borom gwnang MDC Ananto Babu, zonal ni chairman Takhuk Bishu, district ni president chini Rajesh Babu, mohila netri Binamala Debbarma, chini zonal, sub zonal ni adongrok ebong chini Tipra Motha bwrwi bodol, sikla bodolni tangphang tangphangjwkrok, hajare bijare jara phainai takhuk tei bukhuk songno ani jobani chibai yapharwi tinini mo bikhub.